Raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan wa tamma Ramadan. Rugi umat kaku bedait kance bulan Ramadan. Jangke tutuq Ramadan, ndeqman tampunang dose, insyaallah taala. Araq dengan ndeq tampunang dose, lueq. Araq pire? Siwaq macem umat Nabi Muhammad ndeqne tampunang dose, insyaallah taala. Berarti dengan-dengan saq wah telaknat sine ni. Mbe saq siwaq macem? Man kana sahiran, au kahinan, musyahinan, manik Rasul. Salah satu leq antare saq siwaq niki, dengan-dengan ndeq tampunang dose, insyaallah taala, leq dalem bulan Ramadan, musyahinan, dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq. Dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq kance semeton jari. Ndeqne tampunang dose. Araq ndeq bekewaq niki, Ibu? Lueq. Astagfirullahaladzim. Berembe Pak Kadus. Lueq ndeq bekewaq. Ya Ilahi. Berembe-rembe kesolah tame gaweq puase, Ibu. Ndeqne araq mauq pahale sekediq-kediq. Kam min shaimin, manik Rasul. Pire lueq umat tegaweq puase ndeqne, laisa lahul jaza illal ju' wal 'atsy. Ndeqne araq mauq kecuali lapah dait melet nginem. Nggih. Berembe-rembe kesolah tame gaweq ibadah sembahyang, Ibu, ndeqne teterimaq sembahyang sine ni. Asyaratu nafarin la yaqbalullahu shalatahum. 10 macem kelompok umat ndeqne teterimaq sembahyang sine ni. Salah satunya qati'ir rahim, dengan-dengan saq putusang tali silaturahim, dengan-dengan saq ndeq mele bekewaq kance semeton jari. Lamun wah sembahyang ndeqne teterimaq, Bapak, apalagi puase. Timaq maraq ruen langkang godek kending sujud ojok Neneq. Ndeqne teterimaq sembahyang, Bapak. Kembeq memutuskan tali silaturahim. Ibu. Ibu. Laeq leq zaman Nabi Musa. Araq due umat Nabi Musa ndeq saling kewaq, Ibu. Araq due umat Nabi Musa ndeq saling kewaq. Berembe entan teazab siq Neneq. Berembe entan teperinget siq Allah Taala. 2 taun ndeqne araq tepeteriqang ujan setitik-titik. Araq due dengan ndeq bekewaq leq zaman Nabi Musa laeq. Teazab siq Neneq 2 taun ndeqne araq entun ujan setitik-titik ndeqne araq. Nggih. Mangkin umat Nabi Muhammad bilang gubuk to dengan ndeq saling kewaq. Subhanallah. Saq ndeq kewaq mentoaq entan araq. Araq ndeq kewaq mentoaq niki? Araq. La ilaha illallah. Ibu, muq semelaloq ndeq kewaq mentoaq. Coba pikir silaq. Muq ndeq bedoe mentoaq, mbe te? Muq ndeq kewaq mentoaq, Ibu, mbe te madai semame? Subhanallah. Araq ndeq kewaq mentoaqan, Bapak? Pikir secara akal sehat ini. Mun mentoaq te ndeq tekewaq. Mun ndeq araq mentoaq, mun mbe te madai senine, Bapak? Inaq amaq dengan jaq ndeq kewaqan. Muq anak jaq mun koko komoqn. Luar biasa lucunya umat Nabi Muhammad. Nggih, pikir Bapak Ibu. Saq ndeq kewaq ipar entan araq. Saq ndeq kewaq semame entan araq. Araq ndeq kewaq semame? Nah, lueq. Anu, ie doang taoq nare niki. Ibu, to peraye araq ndeq kewaq semame, 3 taun ndeq kewaq semame. Laguq nganak bilang bulan. Subhanallah. Lelah pikiran tiang, ayo jaq ndeq kewaq semame. Laguq 3 taun ndeq bekewaq kance semame. Nganak bilang bulan. Berembe entan. Berarti bibi atasan doang ndeq bekewaq, Bapak. Nah, nggih, dengan-dengan saq ndeq mele bekewaq. Wah, ndeq maap, laguq mun tomplek ime kuni. Wah, ndeq maap, laguq ndeq mele kewaq malik mun engos. Napi manik Rasul? Sai-sai ndeq mele kewaq batur. Nggih. Eleq baruq ne ndeq bebeng, maap, eleq nendung barak api nerake. Jangke kiamat, enggah lisin tian barak api nerake. Nah, ie ampun teperinget siq Neneq dalem Al-Qur'an. Araq pire ente teperinget, Ibu? Araq due. Pire? Mbe saq due? Saq beruni dait saq ndeq beruni. Nggih? Saq beruni dait saq ndeq beruni ente teperinget siq Neneq. Ape saq beruni? Al-Qur'an. Dalem Al-Qur'an lueq ente teperinget, "Fattaqud dunya," manik Neneq, onyaq-onyaq leq bawon dunie. Berarti banyak bahaya. "Ad-dunya la'ibun," dunie seno permainan. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur." Kehidupan dunia itu napi niki, senda gurau, permainan, tipu daya, fatamorgana. Nggih? Nah, jadi peringatan saq beruni Al-Qur'an. Saq ndeq beruni napi? Mati. Manik Allah, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Segale saq benyawe pasti ne idap dait rasan saran mati. Laguq mati niki, Bapak Ibu, araq saq bejulu, araq saq murian. Saq bejulu mati, wabih jatah irup nele Neneq. Saq ndeqman maraq ntan pelungguh tiang merupakan kesempatan emas diberikan oleh Allah. Nggih, waktu emas diberikan oleh Allah untuk memperbaiki diri, untuk menambah sangu sebanyak-banyaknya sebelum kita menghadapi alam barzah, alam akhirat. Nggih. Lime alam ya telaiq, Ibu. Nggih, araq lime alam. Alam malakut, alam rahim, alam dunie, alam barzah, alam akhirat. Leq antare saq lime alam niki, enggaq-enggaq ento temanikang pacu ngaji sembahyang leq alam saq ketelu, alam dunie. Ndaraq dengan tesuruq sembahyang dalem kubur lemaq Bapak. Ndaraq dengan lalo ngaji lemaq leq akhirat, Ibu. Mbe to temanikang pacu sembahyang ngaji leq alam dunie saq seberaq. Ya ampun, bebase Almaghfurlah Kiai Haji Zainuddin Abdul Majid Maulana Syekh. Pataq tenggung pare balit bawa edang taoq kendole. Mut betedong beguru ngaji, mut berendang tame surge. Ape kenen mut betedong beguru ngaji? Mbe-mbe taoq pengajian. Lamun araq waktu, kesempatan Bapak silaq nyonjot lumbar, Ibu. Nggih? Sai-sai bebeng pengajian, lamun araq waktu sempat silaq hadir. Tu peraye loeq ni, Bu. Cepoq luah jari, jilbab nuh neces, kecopong nuh gagah, lampaq ngaji. Dimin dateng masjid, die tuan guru. Menyonjot belen tenyedi. Die tuan guru kuni. Mun paran tuan guru ni doang paling solah. Mun paran guru ni doang paling kenaq. Mun paran organisasi ni doang paling ngetoq, nah. Mun dengan selain anu lengeq doang. Demin die tuan guru kuni mun denggemas hadir ngaji. Unzur ma qala wala tanzur man qala. Teleq uni, dendeq teleq saq beruni. Timan sugul leq buit manuk, laguq teloq jorek. Timan sugul leq buit Bupati Kuning Bais Haji Fathul Bahri keteh. Buit manuk, lamun sugul Bapak. Laguq teloq. Beloq mandi joretan. Nggih. Bau tekulupen. Bau megorengan. Bau kadu nenem jamu. Kuat begawean ke jelo ke malem. Buit manuk langan sugul teloq jorot. Buit bupati langan sugul. Anu Kuning Bais. Megemas mate bintai. Megemas, ya. Nah, iye kanan baruq. Mut betedong beguru ngaji. Mbe-mbe taoq pengajian silaq hadir. Teleq uni, nape samun sampeang. Kendeq teleq saq beruni, demen die tuan guru mending gemes hadir. Mut berendang tame surge. Ape kenen? Mari kita kukuhkan ukhuwah Islamiyah. Lueq muk protes tiang, ini senugaq-nugaq dengan saq napi aran niki undang ke. Kadang-kadang leq sopoq masjid beleq masjid. Sepanduken beleq. Dengan peringatan Nuzulul Quran. Oh, ini sepanduken tema yang diberikan. Dengan peringatan Nuzulul Quran, kita tingkatkan ukhuwah Islamiyah. Laguq leq gubuk seno lueq ndeq bekewaq. Nggih. Jari jegapaq tapi ya sepanduk menuning kesolahan. Laguq sementare isi masyarakat di sana lueq ndeq bekewaq. Jari saq merase ndeq bekewaq, bare bekewaq, Ibu. Nggih. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Nggih. Jari, mut betedong beguru ngaji, mut berendang tame sur. Piaq kepal siq kayuq jati, kayuq bengkel leq balen pekat. Piaq amal gati-gati, jari bekel leq akhirat. Mbe taoq piaq amal, mangkin nyeket saq masih irup leq dunie. Mumpung masih nyeleket nyawe teleq awak, Bapak Ibu. Nggih. Nah, jari teperinget pelungguh tiang siq Neneq dengan due care, saq beruni Al-Quran, saq ndeq beruni mati. Kembeq taq teperinget siq Neneq, sengaq pelungguh tiang maraq atur tiang saq baruq, Ibu, araq lime alam yaq telaiq. Nggih, alam malakut aran pertame, Bapak. Gare-gare bedait inaun, amaun. Niki dengan toaq laeq memarang. Ye belok dengan toaq laeq, Ibu, laguq anu penter. Manusie mangkin ye lueq penter laguq belok. Ye kebalik. Mbe kene dengan toaq laeq belok penter, ndeqn wah lalo ngaji. Ndaraq dengan sekolah care laeq. Belok. Laguq penter, Ibu. Mbe kene penter, sekali tebaraq siq tuan guru, "Oh, ni ndeq kanggo." Jangken mati tetepen buntul kene ndeq kanggo. Lamun wah tebaraq, "Ni haram," jangke mati tetepen buntul haram siq dengan toaq laeq. Anu tindih dengan toaq laeq. Nggih, anu maliq base dengan toaq laeq batur bajang. Belok laguq penter. Manusie mangkin penter laguq belok. Amerika die lalo kuliah. Jerman die lalo sekolah. Australia lalo studi banding. Jangke ndeq tao sebut titel yang kelueq. Laguq anu belok. Mbe kene belok. Nggih, laeq ente jual kebun siq papuq ne. Nani nungkahan. Mbe bukti papuq kau bejual? Sai jari saksin, mbe kuitansin, lalo lawan dengan perkare jok pengadilan. Tepemenang siq pengadilan. Napi manik Rasul, "Man zulima qida shibrin minal ardi." Sai-sai bait tanaq dengan araq seberas tindoq. Seberas tindoq ya lebih tanaq dengan ngenjung, Bapak. Dindiq aja ke semeter. Apalagi nasare. Araq seberas tindoq, yat bait, yat zolimi tanaq dengan. Tuwikahu min sab'ina aradin, wajib na tepekalung siq pitu lapis dunie lemaq jelo kiamat. Nggih. At loro sana. Am lalo boyaq ipin, yang meredaq ni ipin. Mu biase niki terjadi leq tanaq pelalang. Pelalang kebun, pelalang bangket, pelalang leleah. Bilang minggun berobah toq lambah anu. Bani doang mangkin. Penter manusie laguq belok. Belok isiq hukum. Mut bani doang mangkin, Ibu. Dengan toaq laeq anu belok. Inaun, uni dengan toaq laeq. Ye pina anget aran niki. Base Arab niki, Bapak. Inaun. Ape kene inaq, Ibu? Enen kaji ibu. Ibu ni. Ape kene ninaq? Nggih, ape kene ninaq? Ibu. Bahasa Indonesia, ibu. Amaun, ape kene amaq? Ane bapaq unin malik. Bahasa Arab, Ibu. Inaun takaq. Takaq kene ninaq. Bejana, bahasa Arab, nggih. Inaun takaq. Bejana, wadah, tempat kene ninaq niki. Inaun takaq. Amaun, maun aiq. Maun aiq, engko kene jauq. Maun aiq. Amaun aiq. Inaun takaq. Amaun aiq. Jari inaq taoq takaq, aiq amaq. Ya. Tumben dengah, sing ndeq malu ngaji. Nah. Sangkaq inaq niki takaq kene ni, Bu. Amaq aiq. Inaq taoq takaq, aiq amaq, tetu atao ndeq? Mun ndeq naraq takaq mbe tamaq boloq aiq, Bapak? Nggih. Inaq menghasilkan ovum. Niki bahase eleq biologi. Inaq menghasilkan ovum, maran saq tehasilang siq inaq. Lamun bahase Perayen, teloq kangas. Nggih? Teloq kangas, embrio. Aran, ie mun hasilang siq inaq. Amaq menghasilkan sperma, aiq mani, bahase pelungguh tiang Bapak. Nggih? Apabila spermatozoon bertemu dengan ovum, teproses siq Neneq. 40 jelo jari aiq. 40 jelo jari daraq. 40 jelo jari daging bercampur kulit. 40 kali 3, 120 jelo. Berarti 4 bulan. Dait berumur 4 bulan dalem tian inaq. Napi manik Allah, "Wa aufu bil ahdi, innal ahda kana mas'ula." Tepati unin saq bejanji. Setiap perjanjian akan diminta pertanggungjawaban. Ie pun teperinget siq Neneq, Ibu. Demen dateng dalem alam kedue, alam rahim, teperinget siq Neneq. Adin kembe, adin te ndeq lupaq eleq janjin te. Tepati unin saq bejanji, manik Allah. Setiap perjanjian akan diminta pertanggungjawaban. Sai kance bejanji? Piran te bejanji? Mbe te bejanji? Ape unin bejanji? Sai kance bejanji? Allah. Mbe te bejanji? Dalem tian inaq te. Piran te bejanji? Nike saq berumur 4 bulan. Nggih, demen berumur 4 bulan, muq tekoloq anget paling julun mate. Paling julun senggitan dalem tian inaq mate, Ibu. Ie pun lemaq lamun mate Bapak paling julun loas mate. Paling julun side mate. Napi manik Neneq, nike saq tekoloq mate, eh manusie, ye kebem singgaq mate nani. Mesanggup ye kadu kawih mate, minta saq perentah lemaq leq bawon dunie? Bejawab langsung pelungguh tiang. Unin saq bejawab niki Bapak, tekoloq siq Neneq dalem Al-Qur'an. Adin kembe, adin te ndeq lupaq leq ruen janjin te. Eh manusie, ye kebem singgaq due mate. Sanggup ye kadu mate, mbe te saq perentah lemaq leq bawon dunie? Langsung nuntuk. Alastu birabbikum? Qalu bala syahidna. Ie unin bejawab. Oh, pelungguh de kaji Tuhan, kaji Allah. Kaji siap, ye singgaq mate, mbe entan saq perentah lemaq leq bawon dunie. Ternyata begitu kita lahir ke dunia, Bapak, lueq jari dengan munafik. Melanggar janji, melanggar sumpah. Napi manik Rasul, sai-sai kadu mate neleq empat taoq, ndeq naraq kancen pade kebeleq pahale. Lamun te kadu penenteng teleq empat taoq, Bapak. Mbe saq empat? Pertama melihat tulisan Al-Quran. Nggih. Beleq mauq pahala teleq, baca Al-Quran sambil seteleq. Kedua, melihat Ka'bah secara langsung tu leq Mekah. Manik Rasul ibu, sai-sai sembahyang serakaat leq Masjidil Haram, pada pahala kance 100.000 rakaat leq masjid. Nah, berarti niki pesantek. Lamun sekali sembahyang Zuhur leq Masjidil Haram, pada pahala kance 400.000 rakaat leq Masjid Muntung Alung. Nah. Kembe beleq lalo mauq pahala? Karena di tengah-tengah Masjidil Haram ada Baitullah, rumah Allah, Ka'bah. Pertama melihat tulisan Al-Quran, beleq pahala teleq Quran ibu. Kedua teleq Ka'bah. Ketelu ya teleq wajah inaq amaq. Batur bajang. Sekedar maq teleq ruen inaq amaq. Sekedar teboye ruen amaq, bih gugur dosa bande tu. Ha. Baruq teteleq ruen inaq ruen amaq, bih dosa bande telang. Ndeq teman ya peseneng inaq. Ndeq teman pelihara amaq. Sekedar maq teleq doang, bih gugur dosa bande. Laguq mangkin amaq mun lawan perkara. Inaq nendeng kewaq, bahkan mun mate inaqan, subhanallah. Engat gak bau ni teperingat siq dengan toaq laeq. Napi basen dengan toaq laeq ibu, kanak mangkin ndeq gemes dengah uni dengan toaq laeq. Enggak, demen boye dengah mangkin nyanyian-nyanyian TikTok semacam entan. Lamun peringatan-peringatan dengan toaq laeq jaq, ah, kolot uni. Nggih. 9 bulan 10 jelo leq dalem tian inaq. Iya, uni dengan toaq laeq, Bu. 9 bulan 10 jelo leq dalem tian inaq. Engat gamaq semeton jari ndaq piwal mun semeton leq Pangeran. Laguq napi terjadi, Bu? Lamun dengan toaqan sugih mangkin anaken kalah-kalah datu. Laguq lamun anaken sugih mangkin ibu dengan toaqan maraq pembantu. Subhanallah. Lamun dengan toaqan sugih mangkin, anaken kalah-kalah datu, amaq beliang montor. Mun ndeq tebeliang montor telang nyenger. Inaq beliang HP. Mun ndeq tebeliang HP kanak mangkin ndeq mele sekolah. Inaq beliang pulsa. Mun ndeq tebeliang pulsa nyenger ndeq mele mangan. Nen teleq gamaq ruen amaq. Bilang ngebuk taun momot anti penumpang jari tukang ojek. Nen teleq gamaq ruen inaq, bilang-bilang bangket dengan to nongkiq jeluk gigi jari tukang merampek. Mu anak lecek-lecek HP, sombong-sombong lecek HP dalem kamar, saling SMS kance berayen. Bang, SMS siapa ini, Bang? Subhanallah. Ketun atau ndeq? Lamun dengan toaq sugih, anak kalah-kalah datu. Laguq lamun anak sugih ibu mangkin dengan toaq maraq pembantu tenape. Mun ndeqman beroas, ndeqman mopoq, ndeqman nyenyapu, ndeqman tebeng ngupi siq menantu. Mun ndeqman tebeng petendoq bain, pengendiq bain, dengah bain, ndeqman tebeng nyampah siq menantu. Kaye papuq. Ya? Ambil nyedi, ambil lemaq nyedi papuq. Ani ye entan kanak mangkin. Termasuk dengan munafik. Nggih? Pertama melihat tulisan Al-Quran, kedua melihat Ka'bah, ketiga melihat kedua wajah orang tua, yang keempat melihat wajah ulama. Napi manik Rasul, Bapak, Ya Ibnu Mas'ud, nazaruka ila wajhil alim. Eh, Ibnu Mas'ud, entan saq boye wajah dengan alim araq seberaq doang. Khairun laka, beleqan pahale boye wajah dengan alim ketimbang sembahyang sunat 1000 rakaat dalam kamar. 1000 rakaat masih sembahyang sunat bongeh dalam kamar, Ibu. Beleqan pahale saq boye wajah dengan alim. Kenapa? Al ulama warasatul anbiya, manik Rasul. Ulama-ulama seno, ye pewaris-pewaris nah, sengaq wangkah naraq nabi. Nggih. Nah, ulama-ulama niki yang menceritakan manik Rasul, manik Allah, tabiat Nabi, takrir Rasul, semua itu disampaikan oleh para ulama. Ye pun beleq laloq mauq pahale seret, boye, cingakin, boloken saran ulama seno. Laguq mangkin selapuq-lapuq ndeq naraq taon kenjaq. Bace teleq Quran ndeqn gemes. Teleq Ka'bah anu jaoq taoqn alasan. Teleq inaq amaqn abot, teleq ulama ndeqn mili. Lamun tesuruq ngaji, jangke pajol elaq berbon bekuih. Mik jangke lapeq tempos. Bahase wah bih. Silaq, Ibu. Dawek, Bapak, niki santren tetep hadir, endeng pengajian leq Tuan Guru. Aro leq bali biar tetendengan pade no kenengan. Pedas, ndak tengeti uni. Laguq cobaan kecimol mangkin yaq liwat, barun amor doang kecimol. Wah, babar-babar lengkah kusuk, kadang-kadang lupaan pasang kutang. Laguq ndeq syarat niki, tuh, Pak, tuh, tuh naraq. Subhanallah. Nah, ye pun teperinget si neneq, Bapak Ibu, demi dateng dalem janinat, adeq tendeq lupaq ini ja. Demi tame jok dunie, Bapak. Dateng atau jok dunie, teperinget si neneq. Nggih. Nah, sendetman dateng dunie, Bapak. Napi basen Imam Syafi'i, paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Pire, Ibu? 6 bulan. Paling belo entan dengan nine betian 4 tahun, Bapak. Imam Syafi'i 4 tahun entan betianan. Biase dengan nine betian 9 bulan 10 jelo. Coba tolong diperhatikan, terutama Pak Kadus. Nggih, karena biase laun kepalingan telaun. Karena kadus itu adalah ujung tombak masyarakat yang selalu napi bergelut dengan masalah-masalah perkawinan. Endang tiang niki terutama Bapak. Batur bajang, paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Paling belo entan dengan nine betian 4 tahun. Biase dengan nine betian 9 bulan 10 jelo. Contoh soal. A, nine. B, mame. Beberayan, Bapak Ibu. Saking ngoneq beberayan, saling cinta mencintai. Subhanallah, akhirnya terjadi hal-hal yang tidak dibolehkan dalam agama. Januari langsung tecoba. Jari terus. Februari ketagihan. Maret kenyampuan. April tedait. Nah, Januari tecoba langsung jadi. Februari ketagihan. Maret kenyampuan. April tedait. Dimin tedait, beor gobok, beor, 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 mun betikah. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, nganak. Ah, sai pianak? Anak inaq atau anak amaq? Jawab. Silaq jawab selapuq. Mbe entan maq mele jawab, pun silaq juluq. Balik aja pelurus semakin. Anak inaq atau anak amaq? No, senine anak inaq. Sama anak amaq. Aneh, inaq amaq endah. Nah, iye pun perlu ngaji, Bapak. Sai taoq lemaq lah terjadi. Nggih? Tiang ulangi kari sekali, nggih. Paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Paling belo entan dengan nine betian 4 tahun. Biase dengan nine betian 9 bulan 10 jelo. Contoh soal, A beberayan kance B. Pire taun beberayan, saling kangen, saling cinta dan sebagainya, ndak bisa dipisahkan, akhirnya terjadi hubungan yang tidak dibenarkan dalam agama. Januari tecoba, langsung menjadi. Februari ketagihan, Maret kenyampuan, April tedait, beur gubuk, tetikah, Mei, Juni, Juli, Agustus, September nganak, sai pianak, inaq atau amaq, Bapak? Lamun menurut hukum, nggih, ya terekeng silaq. Lamun teteleq bulan umur kanak bebeaq niki jaq 9 bulan umur, Bapak. Laguq mangkin mbe leq mulai rekeng? Sejak akad nikah di napi niki berjalan. Mbe leq mulai rekeng? Mei, Juni, Juli, Agustus, September, 5 bulan. Anak sai jari niki? Anak inaq atau anak amaq? Inaq. Anak inaq. Sengaq 6 bulan, oh, paling konteq enten betian dengan nine. Nggih, mangkin araq 5 bulan. Berarti ndeq anak amaq, anak inaq epin. Nggih. Lamun nine haq lahir, lemaq lamun merariq, mbe taoq walin? Hakim. Nggih? Hakim. Sai-sai paran ndeq anak, kia galah. Tersinggung, sengaq ndeq paran anak nie. Nggih? Merang, tersinggung. Akhir ngawinang, Bapak. Tepesilaq lalo ngawinang. Hadir metu leq acara perkawinan. Napi manik Rasul, "Antum syuhadaullahu fil ardi," selapuq saq hadir telaknat siq Neneq. Sai saq hadir dalam acara perkawinan itu dilaknat oleh Allah. Kembeqan telaknat? "La nikahan illa biwaliyin wa syahidain," manik Rasul. Tidak sah akad nikah kalau tidak ada wali dan paling sedikit dua orang saksi. Saksi sah sudah banyak, tetapi wali dah hukumnya. Kembe? Sengaq ndeqn anak amaq, anak inaq, jari hakim atau wali. Tolong perhatikan batur bajang. Jangan melihat kenikmatan yang sesaat itu. Kembe sekedar melampiaskan nafsu hanya 10 menit itu saja yang kita lihat. Tetapi lihatlah ke belakang, pituq keturunan lain sede terus. Anak, anak jadah. Bai, bai haram. Baloq, baloq zina. Embiq, keletiq, toker, goner. Jangke pituq keturunan lain sede. Ie pun bemanik Rasulullah, Bapak, nikahilah wanita itu linasabiha, lijamaliha, lidiniha, limaliha. Cari dengan nine sai waq lakar jari calon senine, nasab keturunannya dulu. Keturunan dengan solah. Lamun araq cacat leq pituq macem baruq, dendeq, manik Rasul. Sengaq akibat muri niki. Araq doang yaq nurut lemaq antare anak, bai, baloq, embiq, keletiq, toker, goner. Araq doang yaq turut terun entan papuq baloq saq laeq. Nah niki, tolong perhatikan batur bajang terutama. Nggih. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, pindah manusia juk alam kedua. Alam dunia, ketelu, alam dunia. Teperingat pelungguh tiang siq Neneq dalam Al-Quran. Adeq kembe, adeq tendeq rugi irup jari manusia. Napi manik Allah, "Wal asri. Innal insana lafi khusrin." Demi waktu, demi masa, mule tui jati manusia itu benar-benar berada dalam kerugian. Napi siq rugi base Bapak? Umur. Lueq laloq mut sedaq-edaq. Untuk itu mari kita muraqabah, muhasabah diri. Mari kita menghitung-hitung diri. Banyak-banyak mengintrospeksi diri. Nggih. Berembe entan ta? Anden ta tebeng umur siq Neneq 70 taun, Bapak. 70 tebait 15, karing pire? 70 tebait 15, coba silaq. Karing 50, bilai 15, gratis. Tebeng umur jamaq-jamaq siq Neneq. Tidak ada beban sama sekali 15 tahun. Kembe ta gratis, sengaq ndeq teman baleq. Nggih. Sengaq ndeq teman balik. Jadi lamun ndeqman balik, Bapak Ibu, ndeqman araq dose, ndeqman araq pahale. Lamun kanak koceq ndeqman balik, Ibu, gaweq ibadah, lalu ngaji, lalu sembahyang, mbe lain pahale, inaq amaq ande nyelek. Lamun kanak koceq ndeqman balik, gaweq maksiat, inaq amaq ande dose. Ndeq pahale doang mele bait. Mun dose jaq ndeq metanggung, ana. Nah, ie pun salah satu kewajiban jari inaq, jari amaq, mendidik, membimbing, mengarahkan anak-anak kita pada jalan rel-rel agama. Laguq lueq ento peraye, Ibu. Lamun anak ndeqman uleq jangke jam 7 kemalem, ndeq wah bae oyot pete. Laguq lamun manok ndeqman taek pengkah ne jam 6. Gurr, gurr. Gubuk-gubuk lain ribut pete manok ndeqman uleq. Selapuq lolon puntiq, lolon paoq, lolon gedang bis tesenter. Yan boyaq manok, tamoq manok kan. Mun kangenang manok kan kance anak kan. 70 tebait 15 karing 55. Saq 55 taun niki, Bapak, napi manik Allah? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu." Ndeq kapiaq jin, ndeq kapiaq manusie, manik Allah, kecuali yaq jari beribadah. Saq 55 taun araq pire mut kadu ibadah, Bapak jok Neneq? Mari kita muhasabah. Anden siq ibadah sembahyang, Ibu? Pire kali sembahyang sejelo semalam? Lime. Pire waktu, pire menit tem sembahyang subuh, Ibu? Ayaq 2 menit. Araq 2 menit base. Coba pukul rata nih, Bu, nggih. Anden subuh 12 menit. Zohor 12 menit. Asar 12 menit. Magrib 12 menit. Isya 12 menit. 12 kali 5 pire? 60 menit. Berarti 1 jam. Nggih? Pire tebeng umur, pire teterop sejelo, Ibu, pire jam? Saq sejelo 12 jam. Ibu? Ibu? Araq pire bedoem loang? Ya, loang, loang apa-apa, engko mbe beketuan. Ite beketuan malik kan beketuan loang napi. Loang, wah pire lo bedoe loang ama? Ya, kelelin. Sangka araq pire kelueq loang di dalem awak kam? Pire, Ibu? Araq pire silaq? Ah, pituq. Ah. Jangke 70 taun umur, ndeqn taun kelueq loang mesaq. Nggih? Ah. Coba terekeng pacu-pacu, Ibu. Pire kelueq loang ata? Due loang mate. Due loang kentok. Pire jarin? Due loang irung. Sekeq loang biwih. Due loang susu. Pire? Sekeq loang poset. Due loang julu muri. Pire jarin? 12. La ilaha illallah. La due. Ilaha telu, jari lime. Illa telu, jari baluq. Allah empat, jari 12. Ie ampun tirup sejelo araq 12 jam, Bapak. Semalam pire jam? 12. Muhammadur Rasulullah. Muhammad empat huruf. Rasul empat. Allah empat. 12. 12 tambah 12? 24 jam sejelo semalam. Baruq sim sembahyang araq sejam, mbe lain 23 jam. Napi manik Rasul, Bapak? "La tazalu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yas'ala an umrihi fima afnahu." Leq jelo kiamat lemaq ie tepenganjeng siq Neneq, Ibu. Leq sopoq lendang aran Padang Mahsyar. Pire taun taq tepenganjeng? Arba'ina sanatan la ya'kulun wa la yasrabun. 40 taun taq tepenganjeng siq Neneq. Ndeq naraq dengan tebeng mangan, ndeq naraq dengan tebeng nginem, ndeq naraq dengan yaq tekewaq siq Neneq, ndeq naraq dengan atao pelengkakan selengkaq naen, ten ndeq tao belengkak, Bapak. Lamun ten ndeqman teketuan siq Neneq, araq empat, to ndeq teketuan. Nggih. Masing-masing pelungguh tiang yaq teketuan siq Neneq araq empat, to ndeq teketuan. Salah satu pertanyaan Allah lemaq yaq leq jelo kiamat, Ibu, an umrihi fima afnahu, manik Rasul. Tentang umur saq tebeng mangkin leq dunie niki ape tot kadu kawih. Mparah mandi pertanggungjawabang, Bapak. Tentang umur saq tebeng siq Neneq ape tot kadu kawih. 55 taun, ape tot kadu kawih ibadah? Siq sembahyang sejelo araq sejam. Siq gawe ibadah, ibadah saq lainan. Misal 3 jam, katakan 3 jam. Siq ibadah saq lainan, Bapak. Karing 20. Mun mbe lain saq 20, mut sedaq-edaqan umur ta. Nggih, siq ngeraos-raos, siq mengkedek-kedek, siq momot-momot, siq nyisik-nyisik, siq boye TV. 20 jam side umur sejelo. Saq sejelo, araq 4 jam bekadu umur te leq Neneq. Lamun seminggu, 4 kali 7. Sebulan, 4 kali 30. Setahun, 4 kali 360. Kali 55 taun, kurang lebih araq 14 taun umur mut kadu siq ibadah ojok Neneq. 55 tambah 14, karing pire? 55 tebait 14. Karing 41. Nah, ie umur mut sedaq-edaq 41 taun. Ie ampun sopoq ulama, Bapak. Nggih. Nangis bilangan selesai sembahyang aran Abu Nawas. Nggih. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Ya Allah, ndeq kaji semel, ya Allah. Ndeq kaji paut, ndeq kaji pantes, ndeq kaji cocok, ndeq kaji sosok, ya Allah. Muka tame jok surge Firdaus pelungguh dekaji ndeq semel, ya Allah. Kemben, memican ke umur 70 taun, gratis 15 taun, muk kadu ibadah araq 14 taun, muk sedaq-edaq 41 taun. Ndeq semel ie tame jok surge Firdaus pelungguh dekaji. Wala aqwa ala naril jahimi. Ya Allah, ndeq kaji bani, ndeq kaji kuat, ndeq kaji mampu, ya Allah, lamun katame jok neraken pelungguh dekaji. Surge ndeq semel, Ibu, nerake ndeq bani, Bapak, mumbe tomat tekoloq. Ya ampun, silaq banyak-banyak menghitung diri, terutama dengan nine, Ibu. Ibu? Lamun dengan nine, manik Rasul, kediq waktu tebeng gawe ibadah isiq Neneq. Ye kediqan waktu dengan nine tebeng kesempatan gawe ibadah ketimbang ite saq mame, Bapak. Lamun dengan mame jaq ndeqn tebeng ngecup siq Neneq. Berembe-rembe ke sakit, teteh. Berembe-rembe ke repot, berembe-rembe ke lelah, berembe-rembe ke susah. Ndeq naraq istilah ngecup, pelungguh tiang saq mame gawe sembahyang, Bapak. Nggih? Ndeqn tao nganjeng, tokol, manik Rasul. Ndeqn tao tokol, tendoq. Ndeqn tao tendoq, nyelili. Ndeqn tao nyelili, mate pekejep-kejep. Aneh ie entan saq tewajibang gawe sembahyang. Ndeq naraq istilah ngecup. Lamun dengan nine, Ibu, bilang bulanan tebeng libur sembahyang. Syarat men. Basene Imam Syafi'i, Ibu, paling konteq entan dengan nine men 24 jam sejelo semalem. Paling belo entan dengan nine men 15 jelo, 15 malem. Biase dengan nine men 7 jelo, 7 malem. Sebulan. Nggih? 7 jelo libur sembahyang dengan nine. Lamun setaun, 7 kali 12, 84. Napi niki jelo? Iyalah. Setaun. Nggih? 84. Baruq saq sebulan, saq seminggu pituq jelo. Seminggu. Saq sebulan nggih. Pituq jelo libur sembahyang dengan nine. Mun setahun, pire jari? 12 kali pituq. Pire? 84 jelo. Libur sembahyang ibu, ndeq wajib kada, ndeq mauq dose. Setahun 84. Lamun 10 tahun, 840 jelo libur sembahyang. Kali 55 tahun, 4800 jelo. Ie ke ngoneq ndeq sembahyang ibu, 4800 jelo. Ndeq wajib kada, ndeq mauq dose. Niki si nemen doang, 8400 jelo. Ndeqman terekeng si nganak malik. No. Sekali nganak ibu tebeng libur sembahyang malik si neneq, paling ndeqn 40 jelo. Mula mun 10 kali nganak. Yo, dengan nine laeq anu lueq enten nganak. Inaq ke doang 14 kali nganak ibu. Nggih. Tiang ite tekocet niki leq petikus. Yo. Ie to kebon tiang to petikus. Nggih. Ie to kocek tiang laeq to petikus. Subhanallah, yo. Timur Rurung leq masjid niki Timur Rurung. Yo taoq balin tiang tu. Nggih. Tiang. Ndeq ko meli waktu beng siaq mamiq laeq. Nggih. Jadi warisan laeq tu leq petikus. Jadi Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, inaq 14 kali nganak. Jika kodeq tiang tu petikus taoq laeq. Nggih. Mande 10 kali nganak ibu, 400 jelo libur sembahyang malik. Si memen, 4800 jelo. Si nganak, 400 jelo. 4800 teromboq 400, 5100 jelo. Dengan nine libur sembahyang. Ndeqn wajib kada, ndeq mauq dose. Gila. Ane ie entan tebeng molah si neneq ibu. Dakaq meno araq langan ndeq sembahyang malik, isin tegetih lalo nyongkol. Ibu? Dengan nine terutama kanak-kanak bajang setengah 12 lalo berjam jok salon. Sekeq maton setengah jam entek kolet. Sekeq maton telu gambar ni, Bu. Paling atas kuning mentang. Tengah-tengah ijo ceribek. Paling bawaq bereng, sekali kejep merembotek engkindat. Subhanallah. Setengah sekeq jari pangkaq kena. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Zohor. Wah, jari pangkaq kena. Ya, mupaq 500 ribu sembahyang Zohor ndin gemes. Nah, mbe teman ndeq telaknat si neneq, Ibu? Nah, laguq tepriaq si neneq malik dengan nine. Ibu? Meno entan zalim malik em tepriaq si neneq. Napi manik Rasul, "Ma min imra'atin," sai-sai dengan nine lalo popang semamen kelambi. Lalo popang semamen londong. Demen pejet londong semamen bih begeritik dose bande dengan nine. No, Ibu? Alhamdulillah. Sai-sai dengan nine, ma min imra'atin, mauq temot araq setitik aiq susu ni si nganak kena. Nggih. Semamen basen. Anak. Nggih. Nggih, ndeq semamen. Maraq entan saq begeritik aiq susu die tan begeritik sugul dose bande. Alhamdulillah. Niki baru manak nyama beng, Ibu. Ndeq mama beng semame malik. Subhanallah. Nggih. Nah, Bapak, Bapak juga mangkin nggih, Ibu doang. Sai-sai dengan mame manik Rasul. Nggih, bekereq juk semaq senine bejulu. Nggih, belakoq bejuluan ojok senine, sekeq mauq pahale ite. Ya, kenyalahan. Sekeq mauq pahale lamun ite belakoq bejuluan. Kembeq nampe sekeq? Sengaq 99 bedoe akal. Lamun dengan nine araq sekeq akalan. Nggih. Kembeq lamun dengan nine mangkin, lamun dengan nine belakoq bejuluan ojok semame ni, Bu. Berembe pahale? Due kali umroh. No, Ibu. Lamun dengan nine belakoq bejuluan ojok semame, pahale due kali umroh. Nah, sepelit-pelit silaq betanjaq. Ni lueq saq telakoq siq semame, ndeq mele bebe. Ibu, sai-sai dengan nine telakoq siq semame, mun ndeq mele bebeng, 40 jelo, 40 malem, ndeq teterimaq sembahyang. Kembeq beleqan pahale dengan nine yaq betanje bejuluan, sengaq 99 napsu, nah. Nggih? Saq nine 99 napsu, dengan mame araq sekeq bedoe napsu. Berembe tamaq lawan saq 99? Lamun maq kadu napsu doang jaq bapaq, KO. Berembe-rembe kekuatan kamu kalah doang. Sengaq 99 napsu dengan nine, mite araq sekeq. Nah, berembe ente talawan mangkin, tebeng siq Neneq 99 akal. Dengan nine araq sekeq. Nggih, lueqan akal dengan mame. Ndeq tebeng lengan julu muri lengan ledo. Ndeq tebeng lengan muri lempe lengan nyelontak. Lueqan akal. Nah. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, ye ampun aneh, wah jam 12. Ndeq mantap menuju Quran niki nggih. Nah, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, ye ampun tepentunang Al-Quran. Salah satu nama Ramadan, baruq aran 14, aran Ramadan nggih. Salah satu namanya Syahrul Lazi Unzila Fihil Kitab. Bulan taoq tepentunang kitab-kitab, semua kitab itu diturunkan oleh Allah pada bulan Ramadan. Pertama suhuf paran Bapak. Mbe tipe nentun suhuf? Nabi Ibrahim. Tanggal pire nentun? Tanggal 6 bulan Ramadan. Deme ninggal Nabi Ibrahim, Bapak, engkah bekadu suhuf, batal. Tegenti isiq Neneq. Isiq kitab Taurat ojok Nabi Musa. Tanggal pire? Tanggal 8 bulan Ramadan. Jarak suhuf ojok Taurat niki 700 taun. Baruq naraq aran Taurat. Ninggal Nabi Musa, engkah bekadu Taurat. Nggih, kembe engkah bekadu? Ndeqn cocok menurut perkembangan zaman. Sengaq hukum dengan merariq leq Taurat niki, Bapak, sekeq dengan mame kanggot bedoe senine 1000. Demen niki janggih. Yang penting tuan beloloh bilang malem. Sekeq mame kanggot anyam senine siu. Ya, berembe tabahan, ndeq naraq dengan mame laeq ibu. Bih, tematiq isiq Firaun. Aran Firaun aku di jadi Tuhan, Bapak. Kurang lebih 30 taun dengan nine ndeq naraq tebeng anak mame. Tematiq, tegecek tepiaq jari lawar. Lamun nine sogol jaq, 10 sogol begerobos tebeng. Kejal dengan nine laeq. Kala-kala betu kumbung keluar. Nggih. Nah, ye ampun ndeq kanggo bekadu Taurat. Tegenti siq kitab Zabur ojok Nabi Daud. Tanggal pire nentun Zabur? Tanggal 12 bulan Ramadan. Jarak Taurat ojok Zabur 500 taun. Jari 1100 taun. Nggih. Ninggal Nabi Daud, engkah bekadu Zabur. Tegenti malik isiq kitab Injil tanggal 15 bulan Ramadan. Jarak Zabur ojok Injil 1100 taun malik. Pire jari niki? Siu satak, terumbuq siu satak, pire jari? 2400 taun. Ninggal Nabi Isa, engkah bekadu Injil. Kembeq engkah bekadu, ndeqn cocok malik perkembangan zaman. Sengaq hukum dengan merariq leq Injil, sekeq mame, sekeq nine. Sekeq mame, sekeq nine. Kembeq, sengaq kediqan dengan nine laeq di zaman Nabi Isa. Jaraqan wah 2400 kance kitab Injil, naq Zabur, Taurat, untuk Nabi Musa laeq. Nggih? Ninggal Nabi Isa, engkah bekadu Injil, Bapak. Tepentun Al-Qur'an. Tanggal pire nentun Al-Qur'an? Tanggal 17 bulan Ramadan. Jarak Injil juk Al-Qur'an 620 taun. Pire jarin? 3020 taun baruq naraq aran Al-Qur'an, Bapak. Ane ie kesekat tepentun aran Al-Qur'an, insya Allah taala, ie ampun mulie gati dengan saq pelajari Al-Qur'an. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu, manik Rasul. Sesolah-solah kamu seno dengan saq berajah Al-Qur'an, dengan saq ngajahang Al-Qur'an. Nggih? Bayangkan Bapak, 620 tahun tidak ada petunjuk hidup. Tidak ada pedoman hidup. Tidak ada undang-undang hidup. Tidak ada peraturan hidup. 620 tahun. Sehingga kehidupan manusia sebelum Al-Quran diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, kehidupan din bina maraq bawi basung. Papuq lueq merariq kance bain. Amaq lueq merariq kance anak kan. Kakaq lueq merariq kance ariq. Kembeq ndeq naraq petunjuk irup. Tidak ada petunjuk pedoman dalam, nah, berarti dalam kehidupan. Cocok. Paut, pantas manusia maraq binatang. Sengaq 620 tahun tidak ada petunjuk. Jangankan 620 tahun, coba dadar masyarakat pesantek lauq. Engkah ngaji 25 tahun, coba dadar. Dindeq nah 620 tahun siraq. Araq 25 tahun, engkah araq nuzulul Quran. Engkah Isra Mi'raj, dendeq Maulid Nabi, dendeq undang tuan guru, dendeq boyaq ustaz, dendeq araq pengajian-pengajian 25 tahun ni, Bu, tabeq onin bilang-bilang jebak, to kanak ya gawe zina. Anu mangkin bilang lembuk lembaq to pengajian. Tuan guru bilang gobok, tetep petarang nuzulul Quran, Isra Mi'raj, Maulid Nabi, majelis-majelis ilmu kelueqin macam taun. Dakam lueq dengan nine ndeqman betikah wantah betian. Ndeqman merariq wantah nganak, kalah-kalah bawi basung. Tentu ne tondeq. Apalagi entan ndeq naraq aran nuzulul Quran, Bapak. Syahru Ramadan allazi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan seno, manik Allah, tetep pentunang aran Al-Quran. Ya, jari napi Al-Quran? Hudal linnas, sebagai petunjuk irup manusia. Ya, kembeq perlu petunjuk manusia, hudal linnas, sebagai pedoman hidup kita karena masih araq dua alam yat laik malik, sebilu-bilu, sangone-ngone, alam barzah, alam akhirat. Di alam akhirat, Ibu, pire taun? Ndeq kene 1000 taun lemaq di akhirat. Ndeq kene 1 juta taun, ndeq 1 miliar taun, ndeq 1 triliun taun, tetapi abadan abada yang kekel sangone-ngone lemaq di akhirat. Lamun leq bawon dunie 60-70 taun kepusaq ati siq hukum. Nggih. Keliru kita dengan hukum, apalagi lemaq leq akhirat. Bulan Ramadan tepentunan Al-Quran, yaq jari petunjuk irup manusia. Irup seberembe entan tepetunjuk care bersegala macam care. Nggih. Care bepakaian, care bekaken, care besenine besemame, care bertetangga, care bernegara, care bedagang. Ini sudah lengkap entan tatur tejar siq Neneq dalam Al-Qur. Laguq mangkin lueq ndeq mele panti Al-Quran. Dendeq na pelungguh tiang jari manusia. Ape-ape yaq beli mangkin Bapak bedoe buku petunjuk. Yaq melalu beli kulkas, datongang kulkas di bale. Demi buka kardus kulkas, buku petunjuk paling julu senggitan tu. Care tiaq cok kulkas. Yang beli TV, lalot pungguq TV di bale tibu, bukaq kardus TV, paling julun senggitan buku petunjuk care terupang TV. Yang beli HP, paling julun senggitan di kotak HP, buku petunjuk care tiaq aktifang HP. Adin kembe, adin awet pengadu te. Adin ngoneq entan tekadu, adin didiq becat side, petunjuk itu ada. Jaje mangkin, minuman saq araq tejual leq kios, leq toko, 1.000 rupiah ajin sebungkus, Bapak. 500 rupiah ajin sebungkus jajen kanak, bedoe buku petunjuk. Nggih. Minuman apapun namanya, bedoen buku petunjuk. Yang beli Narmada, Pocari Sweat, Mizone, Fanta, Coca-Cola, Sprite, apapun namanya minuman itu ada buku petunjuknya. Ini contoh, Narmada meni niki nggih. Pira ajin sebotol Narmada? 3.000 sebotol nggih. Araq petunjuk niki, Narmada niki. Ha, araq onit tebaraq, Ibu, eleq tombon botol niki araq tulisan. Nggih. Nah, napi unin tulisan niki? Bareh boye nggih. The best before. The best before. Nonton kena ni, Bu? Tahu ngena mendoang. The best before, bahasa Inggris. Aneh. Wah. The best before. Apa kena niki? Sebaiknya diminum. Ah, tersuruh ngenem. Nggih. The best before. Sebaiknya diminum pada tanggal 21 bulan 12 tahun 2021. Iya unin petunjuk kena. Laguq coba deh ni dadar pati petunjuk. Lemaq aru beli Pocari Sweat sebotol saji 5.000, Ibu. Nggih. Mudendeq baca petunjuk ni leq tombon botol. Sempen dalam lemari. Mu lemaq tao menam taun 2050. Lamun ndeq innalillah wa inna ilaihi rajiun. Lamun ndeq mati paling ndeq palang kan Bapak. Kenapa? Mencret. Nggih. Ah, kadaluarsa. Wah batal.